All Party Hills Leaders Conference asong atum pen kedengpon amei kangnipon. Ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon mesen pen kepachun long aputhak Tekelangjun Havar Amei lapen Tilikam Amei atum kachoro kepajirpon. Bachekrang Baptist Church along ta Pastor Sunday ketalondun. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Lapen anparta nangli nahok damde hem totlun pen nangli hem an nangkepathonkok mate home delivery avarsai setame do ikji. Lasi humri iknon Amar Jivan. Abangke bortoman la Amar Jivan adavai chendun pen. Iri keng keso katimi, harjat, hai abangke asap nepon bom. La phasa tipi jun abangke. Ako lasi ako non kachen thulo. Klardak pen kachiniji aphan 7552644579 along humri iknon. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Mirina Hansepi, pini abirta angton pen arju-ik tha. All Party Hills Leaders Conference mate APHLC asong atum pen Rongkhang MAC constituency arlo Rongkuroi Left Wing a polling station arat atum pen chepatirpi ponsi Khanajan pathu aklam along prekjam Rachari asong pen kache-o atum aphan APHLC asong along kedengpon amei mesen pen kepadopon. All Party Hills Leaders Conference mate APHLC asong atum pen kedamtang Phre niphai 9 arni labangso kedengpon amei kangnipon along Rongkuroi Left Wing a polling station ameiphu Ronjit Terang pen charipon amei along APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen kedanglok Rongkhang alongri arlo APHLC asong kepangtangpon atum pen bangso amei along chetongponsi mesen pen mei ardi padoponlo. Rongkhang MAC constituency arlo setame APHLC asong ajakong ansose rat atum pen kepangtangdun thubomji aphan labangso amei along pen Rongkuroi Left Wing a polling station arat atum aphan APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen don 30 sose ahemtun atum aphan Karbi apoho pen All Party Hills Leaders Conference asong along mesen pen dengponsi khaidet longri kachinghon alam aputhak lapen Sixth Schedule aputhak rat atum aphan lapusonsi thantekanglo. Rat alongle aphenang Karbi Anglong arat anghoi along kopi apotsi bang komatso kichi kebeso aphan kosonsi pihai long ke? Jongjung ahem mala. Karbi Anglong alongsi dobomlo, lasi dobomlang ilitum. Seta hong pen kevang atum dang nang-ong-ong. Aphi ong nangbar-ong pulotangte ilitum abang lam dampo dolo tum lake. Laphansi kivir pu. Ilitum alam ardi avebompo. Dak kopima kipi nangji ason an abangke ilitum abang longdunde bompo. Council anghoi ta aphi ong bang cherai-onglo. Bore avarsai sakuri pon aphi ong bang nanglongdun onglo. Nonke contract keklem ta akuti kuti ta ha Marwari atumsi longbomlo. Pulotang ilitum ke lambomlo kedi. Det longri ahem phutu arideng pen ke dambom avebomlo. Lam chetchet, lam chetchetlo. Non ilitum aphai kadokave chelakhalo pulotangte to, pudam nang 4,50,000. So Karbi aso atum lapen Langlu, hala kaprek kaprek a-tribal atum, Dimasa, Garo atum pen pangrum pero te itum ke lakh 7 pulo pudam nang. La lakh 7 amonit aphan ke hala hong pen kevang atum dak jongsi lakh 10 lakh 15 amonit dak nangplengrok pulotangte lam dampo kedi. Mei jutdet aphi Karbi Anglong Live athengno along APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen Karbi Anglong arat atum aphan kethan alamthe non ilitum arjupon sinang. Pen dak pini ning arong alam abang lalo, kaprek kaprek asong BJP, Congress, ASDC, lapen kaprek kaprek pen abangke don 30 arat pini dak nangchepa-okdunlo, jakong nangpidunlo. Lasi nelitum song ahin pen abangke alangtum aphan abangke songjapo, songjapi pusi hokponlo. Labangso asong along pini arni thang nat pi mo ave pusitame alangtum det longri khei aphan lo pu la matha chini pensi pini abangke dak jakong nangpidunlo. Lasi ithe alam abang neli puthungtung, APHLC asong atum abangke lake ningkan arjon tame lason cheroktok amei lapen kangdang amei keklem abangke lake ingtontelo. Athema nelitum ke lake election vanglo pu laso ahutsi klem hurhur nangpo, chepahai nangpo, laphan chot le karlen kali. Itum karlen abang lalo, Karbi Anglong atok ano kedo-an ha inglong angchunlong edon vele do tame hala aphan ta damsi than pachini nangpo Karbi Anglong aron kopuson ma, kachari neng kopuson ma, lapen komat atumsi dak longle phelang boreng avarsai la ajakong kedo ma lahai hui abangke kethan pachini neng abangke netum ke arpulo. Lasi non nangkacharibom atum jong non ketheklong abangke Karbi Anglong arat kamatha kesung. Halaso aning arlo amek along abangke ingti ketai nang ta ingtontelang. Pining le thot tame election along abangke APHLC asong atum kachesong abangke bang konat aso keche kebe aso amen ingthansi dak longle phelang bang ko-an ma nangkacherai nangkathitang an abangke nangcheboi nangji pusi kachesong. Seta halapu abangke bang abongli aphansi non abangke ticket abangke pithu. Phurkimo along kechengsi lo Karbi Anglong phurkimo along ke. Lasonsi ingti nangtai abang ingtonte. Non anta contract akethe kethe. Alakh pen akuti pen kachinglong tame ha Marwari komatne asing aphan non anta pusi pibomlang. Lasi lahai hui Karbi Anglong akhi ke lake Karbi Anglong arat apharman lo ti. Hong pen kevang atum aphan kipi nangji kajinso dun nangji akenang avelo lake. Kopi pusi la ingtonte rek ma. Lasi itum kachesong ma abangke lake dambompo lake. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Karbi Jutang Asong Tekelangjun Havar Amei atum kepatirpipon Dongmukak Rasinja Aklam along kedamtang Phre niphai 2 pen niphai 5 arni an ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan 2022 ketalonpon along jutang kachinghon parpik abangphu abangphi atum bidi sore pen danglok dihin amo kacherap kachetodun pen kepachun pemelong apot Karbi Jutang Asong Tekelangjun Havar Amei lapen Tirikam Amei atum pherangke amei phaponsi kachoro lamthe kachepaklangpon. Kedamtang Phre niphai 9 arni Dongmukak Rasinja Aklam along Karbi Jutang Asong Tekelangjun Havar Amei lapen Tirikam Amei atum pherangke amei phaponsi Tekelangjun Havar Amei ketalon along kacherap kachetodun atum aphan kachoro kepajirpon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen jutang kachinghon amen pen ansose jutang kepachan kepangchothu lethot thekji aphan pura alangli ahin pen kachechakpon kevangji aningkan pen ke Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonpon a-zonal committee atum an aphan ta tangka lakh 5 piponpo pu alamthe aluhi aman pen kachetongdun EM Lunsing Teron ahin pen kepangdakpon aputhak setame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan Tekelangjun Havar Amei lapen Tirikam Amei atum kachoro pajirpon. Nimso Rong Aje tarik 2 pen tarik 5 an ilitum Tekelangjun Zone ahin pen ketalonpon. Kejutsi ningve tarik 5 arni ajo nelitum EM sir Lunsing Teron aphan nelitum aluhi chohangponlo. Labangso aluhi chohangpon along alangli rat athengno nelitum along jai tekanglo. Labangso alam ilitum along sir CEM sir nangkepudun alam alangli dak jai tekanglo. Lasi ajon tin lakh 5 moning pen ke piponpo pu alam abang ladak jai tekanglo rat athengno. Labangso ahut abangke kadokave do-an korte ingjir dak kedo-an arat atum sitame kadokave ta ning aronglo, ari charde pruplo. Lasi nelitum ahin pen tame alangliphan CEM sir aphan nelitum suri suri kachoro. Lapen bangso ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along kacherapdun EM Lunsing Teron, Executive Engineer Badan Sing Tisso, Employees Association atum pen danglok penang an jutang kachinghon parpik abangphu abangphi atum bidi sore pen dihin amo kacherapdun atum aphan kachoro pajirponlo lapen anparta Tirikam Amei along sub committee kedo-an atum aphan ta kachoro pajirpon anparta kachepatedun ateran teran 17 atum arni arve kachingtang nang pen setame mesen ingsamjin pen kachepatepon pamethek aputhak kurvangthu lapen kachoro pajirpon. CEM sir aphan sitame alangli vangvedet sitame alangli dak akehai Lunsing Teron aphan nangchetoi pensi dak kesang adim PWD IB mate jutang amaro la sitame moning pen ke dak permanent kimponpo pusi alangliphan laso nangponthek apot nelitum dak zonal committee lapen RC committee ahin pen alangliphan ta suri suri akardom pajirlo lapen chorolo. Lapen dak sub committee tin ahin pen water supply atum aphan sitame alanglitum langdor klup an nangpidun thek apot alanglitum aphan ta chorolo. Lapen dak fooding committee alanglitum hem akam chebatdet sitame dak penang nang arve arni charsip ta pen sitame alanglitum dak penang kam nangklemdun pen, kam nangpachundun pen alanglitum aphan ta nelitum pen chorolo. Lapen dak media ahin atum aphan sitame alanglitum sitame laso nangpaklang dak ha kecheng pen dak jutpin an ladak ason ason ladak media nangpipo kepaklang pon thek apot alanglitum aphan ta chorolo. Bangso pherangke amei kepha pon along Tekelangjun havar amei kongchunbang Dhonsing Rongpi, dunmeiphu Tarun Taro, Tirikam amei akongchunbang Sukursing Teron, Finance Sub Committee Convener Rubising Terang atum pen danglok penang an klembangphu bangphi atum chetongdun rinti. Tarik 9 arni pherangke abutung aphan alanglitum aphan chopha nangkok, chopha alamthe ke lapu-an lo. Nelitum Tekelangjun Zonal Committee ahin pen ketalon pon ingdeng 30 Zonal Karbi Riso Nimso Rong Aje kedamtang tarik 2 pen tarik 5 an nelitum ahin pen ingsamjin pen pachun ponlo. Labangso kepachun pon along nelitum along nangcherap nangchetodun RC Committee Secretary akehai Sukursing Teron, lapen President Kesop Timung. Alanglitum ahin pen nelitum along penang nangchepadukdunlo. Alanglitum nangchepadukdun ajoine nelitum along penang akerap longlo. Lapen akam ta nelitum ingsamjin pen pachun pon longlo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Pirthe adang along Pastor Appreciation Day katalon along pachetondunsi Dolamara Police Station angkang kedo Bachekrang Baptist Church along ta Pastor Sunday ketalondun. Kedamtang Phre niphai 9 adap porphai 10 ra achitim apor malom pen bangso karcho amei along David Terang Deacon pen mei chariponsi karcho ajai mek pangchengpon. Arjison Rongphar, dihin rimbang pen ajok Pastor Andrew Timung, Rina Nayak Lekthepi lapen Assistant Pastor Chinthong Killing atum aphan pachinipon. Lapen ke korte banghini atum pen ajok alanglitum aphan Karbi apoho, Karbi ajacket haihui pen archopon. Halapu Pastor barim lapen ahem asor atum aphan seta poho pen ajok archoponthu. Pastor atum aphan kachinghon angthek penang an ahemtun atum nong-e pajirpon lapen sanghan tangka haihui sitame chipipon. Mei ahut Bachekrang Baptist Church animso atum lun pen ajok rat aphan parjupon. Sangpi Samila Terangpi, chunbangpi, Women Department pen sitame Pastor lapen kachetong atum an aphan ning keparong alam thanpon. Pini bangso ajai mek along thanbang Dilip Killing pen ajok athepi mate arnam alam lapen Pastor pen ajok Sunday nangkeplang alam thanpon. Paskiri, English pen aron thulo shepherd. Shepherd puke to lead to the pasture. Mate kemenei adim, bidesa atum kechopan me adim, lang chetheng adim, lapente bat ta ke-ong adim kejapon abang aphansi pastor. Itum abangke bat ke-ong adim kalilo, non pastor atum ke itum aphan karjong nangthu keme alam loksi, ilitum aphan nangthan atumlo, apotsi alangtum aphan aman pinangji. Lasi lake Latin a-word pensi kedamlo. Lasi kene pulo, David pulo, "The Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still water," pu ke di. Lasi abangphutin la Christian atum tame la lun 23 ke. Mei jutdet aphi pastor atum an aphan kecho kejun setame sikpipon. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Lakha 9 Amreng constituency keparlo Arnam Teplong arong arat atum rong chokimdet pen ningkan 15 plengdet aphi anta tebokhet phelangpi ahithi an kepaledunji aphan mesen kacheleng atovar longdundelang. Lapen non kevangji arni ke Amreng constituency EM Rina Terangpi amethang a constituency aphan mathara ning keme pen mesen atovar un an akeprap pen nangselam pivek tha pusi chiningripon. Arnam Teplong, Inghi arong. Inghi arong de. Kopi ahomosti lo kapuri ke? Dak ke Amreng homosti. Nangli la. Ho. Chiningriji ke thek asonte nangthap asonte ne-ong jodi nang padam CSR. La kedam kevang tovar nanglitum pine katora lason do ma? Oh, dolo lasi. Dak pen Kheroni nanglitum kedam nang ko-an bak a kilometer do la? Dak Kheroni pen ho. Kheroni pen dak an tong an. Kilometer 12 bak ko ibo. Jongsi nangselam pipon thek pulote nelitum ke kaike setame cherapdunverji pusi nangpachinidun. Arong ke. Borsing hi arong. Lapen ahomosti ke? Ahomosti ke Hamreng. Amreng. Oh, Amreng. Amreng de. Non nanglitum labangso Arnam Teplong pen Kheroni an kedamji atovar akaprek dolang ma? Akaprek ave iklo. Laso dak iklo. Lengkrong ikve nelitum arong ke. Ke kedam kevang nanglitum katora do ma, ma ave ma? Tora do ik-olo nelitum ke, kebi kethi ta laso ateng si dambomlo tovar kaheno si. Ekeng pen. Bojar pen ke kilometer 5 ta so ik-e lang mati nelitum arong ike. Mane kosto pi. Jirikindeng pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Akero pilo, apor kachipi pen adap abirta nangkelangdun apot. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton iklo.